Имам Ахьмадан кӀант вац Ӏабдулла бохуш волу. Цо дуьйцу шена хезара шен дас олуш. كان خالد, Халид вара хьуна олура шен дас, من أفاضل المسلمين, бусалбачарна юкъахь уггаре диканиг вара хьуна олура и Халид. Оцу меттехь имам Ахьмада олу, Делера اشترى نفسه, шен дегӀ эцна вара хьуна олу. Делера шен дегӀ эцнера цо олу, доьазза. Оцуьнан биографи юьйцучу меттехь имам Ахьмада цӀарах дуьйцуш ду-кх иза. Муха эцнера? Шен дегӀан вес юй, оццул доьазза сагӀина дети делла вара иза олу. Дети ахча деллера цо, шен дегӀан вес юй, шен дегӀан вес юй, оцу шен дегӀан вес барам хьажа а хьаьжна, оццул догӀу доьазза сагӀина дети ахча делла вара олу. И къамел хьан дина, и къамел имам Ахьмада дина шен кӀанте. Цуьнан кӀанта вайна хьадийцина иза. Ай, мичахь ду аьлча, Халид ТӀахьан вуьйцуш, цуьнан биографи юьйцуш йолу жайнаш дуй, оцу чохь хьахийна ду. ТӀаккха цо хӀун гойту аьлча, и термин юй, дегӀ эцар бохуш долу и къамел дуй, иза баккхий имамаш буй, цара лелийна хилар. وكل تهليلة, ахь олуш долу ла илахӀа иллаллахӀ боху дош дуй аьлла Делан Элчано. صدقة, сагӀа далар санна ял йолуш ду хьуна аьлла. 70 тысяч раз ахь ла илахӀа иллаллахӀ ахь аьлла хилча, 70 тысяч раз сагӀа далар хуьлу хьо хьайн дегӀан тӀера. Вида? ТӀаккха хьан дегӀан вес цул кхин сов юкъа юх цига хета. 70 тысяч раз ахь ла илахӀа иллаллахӀ аьлча, 70 тысяч раз сагӀа далар хуьлу хьо. Хьо кхин а сов вала, кхин а сов вала хуьлу хьо. Иштта хӀума ду. Ай, дегӀ эцар бохуш долу и дош дуй, и лелийна хилар хьагойту. ХӀунда аьлча оцу Халид ТӀахьанца имам Ахьмада дуьйцу, оцу Халид ТӀахьан шен дегӀ ийцира хьуна Делера, اشترى نفسه, цо ийцира хьуна шен дегӀ Делера, أربع مرات, доьазза. Муха ийцира цо? Доьазза шен дегӀе догӀу вес эр ду-кх вай, шен дегӀе вес юй, цуьнга хьаьжжина доьазза сагӀина дети делла цо. Нахана, мискачу нахана. Иштта хӀума ду. Дала декъал дойла вай.